Ub, hnub no peb noj ntses ci ntses nplawg ntias no lawm. Tuaj hauv lub pas dej tsaus tsaus txaus ntshai nyo los na. Tab tom do do ib taig kuab ib pas no ntag. Ntxim qab thiab ntsim tshaj plaws li taig no. Noj kiag dias ntshe yuav haus kiag caj dej thiab na. Ntsia xwb paub kua txob ntau. Tshav los kuj luaj thiab tsis muaj chaw nkaum tshav li thiab. Saib niag txoov kua txob ntau tiag tiag rau li. Ntsim ob niag ua yeej paub tias ntsim heev no na. Kua txob ntau twb ntau tseem phooj cov kua txob tuav tau mos moj no rau thiab ne. Saib nws haus kiag lauj kaub no. Chaw kaus suab na, cov no yeej paub mov zoo noj.